Nyamperin nih kita. Lah iya bener. Ayo. Waduh. Pada ngapain itu? Wih, keren lu Pet ya. Bener-bener dah. Keren lu, keren. Gue baru tahu lu ternyata selama ini punya bakat. Mari dah gua kembangin. Serius lu? Lah iya, gua bantu kembangin biar cepet jadi artis lu. Wah, boleh juga tuh. Ayo dah. Kembangin. Tuh. Nah, kembangin terus, Pet. Iya sih dikembangin, tapi nggak Oh. gini juga kali.